Eh bien bonjour, aujourd'hui une vidéo pour un nouveau siège gamer. C'est ce modèle acheté chez Banggood pour à peu près 90 euros. Il a mis pas mal de temps à venir vu qu'il était en précommande, à peu près un mois. Et maintenant on va le monter. Alors dedans une petite notice qui indique les différents éléments et puis comment ça se monte, donc c'est pas très compliqué effectivement. On met d'abord les roues, on monte le dossier, enfin l'assise. On monte le dossier, on assemble et on met les accoudoirs. Allez, à suivre. Coussin de tête et le coussin lombaire. Carton accessoire. Le pied en métal. Le support métallique pour le dossier. Le mécanisme de basculement. Les deux accoudoirs rouges avec châssis plastique. Le dossier baquet. Et enfin le fauteuil, l'assise. La mousse est pas très dure, on verra quand ça sera monté. Et donc il est équipé d'un support pour les jambes. Voilà les roues. Et les vis de fixation fournies avec la clé Allen de montage. Et bien il ne reste plus qu'à monter tout ça. Il y a bien tous les éléments de la liste. Voilà, tous les éléments sont déballés, prêts à être utilisés. On va commencer par monter les roues, mettre le vérin et mettre ça sous l'assise avec les vis E. Donc évite de parler trop. On sait rien. Donc voilà, très facile à serrer. Ensuite, le vérin est juste à appuyer. Et fixer au niveau des trous. Voilà, c'est vissé, il ne reste plus qu'à mettre l'un sur l'autre. Et voilà. Partie 4, on va mettre
le bras sur l'arrière du dossier. Il n'y a pas de sens. Voilà, c'est bien serré. On va pouvoir assembler les deux morceaux. Complètement son devant, je pense que là, ça fait tout seul. Et maintenant, il ne reste plus que les accoudoirs avec les vis travaillées. Faut pas mettre le coussin lombaire avant? Voilà, la chaise est terminée de monter. On va pouvoir mettre les deux petits coussins. Alors le coussin lombaire, les sangles passent à travers ces deux trous. Voilà. Quant au deuxième coussin, il est juste accroché ici. Voilà donc le fauteuil fini de monter. Il me manque juste à mettre les cache-vis de chaque côté. Et voilà. Donc voilà le fauteuil en position repos, on va dire. Dans cette position, il fait 1,60 m de long. Le cuir n'est pas très résistant en grippe de chat, pour information, parce que j'en ai un autre de style. Il fait un peu moins de 65 cm de large. Très pratique un chat pour faire une vidéo. Et vous avez donc deux leviers. Le levier qui est là, qui permet de redresser ou basculer le siège. Et on verrouille la position choisie ici. Et le deuxième levier qui permet de monter le temps. Et puis
ça qui se bascule comme ceci. En position haute, ça mesure à peu près 62 cm. Allez, ciao!